í stjórnkerfis- og lýðræðisráð. Þar er lagt til að Jón Ingi Gíslason taki sæti Stefáns Þórs Björnssonar í stjórnkerfis- og lýðræðisráði, þau sem samþykkja það gefa merki. Ég endurtek atkvæðagreiðsluna, þau sem samþykkja að Jón Ingi Gíslason taki sæti Stefáns Þórs Björnssonar í stjórnkerfis- og lýðræðisráði gefa merki. Það er samþykkt. Má ég biðja borgarfulltrúa að vera með hér í atkvæðagreiðslunni? Við byrjum upp á nýtt. Þau sem samþykkja að Jón Ingi Gíslason taki sæti Stefáns Þórs Björnssonar í stjórnkerfis- og lýðræðisráði gefa merki. Þau sem á mótkunum verða, það er samþykkt með 14 greiddum atkvæðum. Þá er lagt til að